Di'ak, ohin ita, Autoridade Protesaun Sivíl ne'ebé maka kompostu husi gabinete KAIK, husi Sentru Nasionál Operasaun Protesaun Sivíl, ita mai partisipa iha ita-nia enkontru ida ho ita-nia parseiru husi SMIDI ne'e. Objetivu ida katak ita atu mai haree hamutuk ho sistema, utilizasaun sistema SMIDI nian, liuliu ba iha sistema alerta sedu nian, ne'ebé maka instala mai iha Dili laran. Ita hatene katak halo instalasaun ba iha AWS, AWR, ho rain gauge, no soil moisture ne'e, liuliu ba iha instrumentu sira-ne'e, liga liu ba iha alerta sedu. Sira-ne'e faz parte ida ne'ebé maka sira halo ona instalasaun iha munisípiu Dili, inklui mós ba iha munisípiu Ainaro ho Covalima. Husi ida-ne'e, téknika ba iha instalasaun ida-ne'e, husi SMIDI, suporta husi ita-nia parseiru sira ne'ebé maka iha, husi Mercy Corps. Ne'ebé maka iha prosesu sira-ne'e atu finál ona. Ne'ebé iha ita-nia enkontru ida mós ita atu ko'alia kona-ba sira-nia planu ba iha handover nian sistema sira-ne'e ba iha ita-nia instituisaun governu, tanba ita iha envolvimentu ba iha prosesu instalasaun sira-ne'e, hahú husi, inklui mós ita Protesaun Sivíl, husi ita-nia Institutu Petróleu no Jeolojia, ita-nia meteorolojia, Ajénsia Meteorolojia Timor-Leste ne'e, mós inklui mós bee saneamentu, ne'ebé maka tapi, tanba ne'e maka ita sei halo koordenasaun ho SMIDI, oinsá atu handover sasán sira-ne'e. Depois ekipa sei deside para depois sasán sira-ne'e atu entrega ba iha instituisaun sira ne'ebé mak mais relevante. Hanesan ita Autoridade Protesaun Sivíl, só para atu utiliza dadus sira ne'ebé mak iha. Hanesan liga ho analiza ba informasaun sira-ne'e. Refere ba iha sistema sira ne'ebé mak iha, ha'u hanoin katak ne'e kompeténsia ne'ebé maka husi instituisaun sira seluk. Hanesan agrikultura sira iha departamentu ida ARGIS ne'e, tanba sira mós iha sistema sira ne'ebé kemudian automátiku ba iha estasaun klima nian, inklui mós iha meteorolojia. Tanba ne'e mak sira maka sei halo analiza, depois sei fali ka fahe informasaun rezultadu husi analiza sira ne'ebé mak iha, fahe ba ita Autoridade Protesaun Sivíl, oinsá atu halo alerta ka disemina informasaun sira ba iha área sira ne'ebé mak detekta katak iha potensiál ka posibilidade atu akontese inundasaun ka udan boot sira. Tanba ne'e maka ita-nia pozisaun ka ita-nia, sira-nia prezensa ne'e importante nu'usá atu bele hatene prosesu sira ne'ebé maka ita depois de instalasaun instrumentu sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin iha ona instalasaun sira-ne'e atu remata, agora prepara ba iha handover, tanba ne'e maka sira konvida ita mós mai partisipa iha enkontru. Jadi, ita-nia solu, ita-nia enkontru kona-ba SMIDI nian, ne'e importante la halimar tanba SMIDI nian hanesan parte ida ne'ebé ke atu elabora ka adota sistema be teknolojia ida ne'ebé ke di'ak liu, ida ne'ebé ke modernu, oinsá maka atu bele servisu hamutuk ho Autoridade Protesaun Sivíl. Hanesan sistema ida para atu bele alerta ka dezastre ruma ne'ebé ke akontese iha ita-nia nasaun. I ninia objetivu loloos oinsá mak ita hasa'e ka ita elabora ita-nia koñesimentu atu utiliza teknolojia sira-ne'e. Autoridade Protesaun Sivíl, instituisaun ida ne'ebé ke presiza duni atu iha koñesimentu kona-ba utiliza teknolojia sira-ne'e. Tanba ne'e maka enkontru ida-ne'e importante para atu ita elabora, ita iha hasa'e ita-nia koñesimentu kona-ba teknolojia sira-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u haree, akompaña aprezentasaun husi Ismael, katak ne'e liga liu ba creches nian, maibé sira seidauk instala kona-ba área marítima nian, tanba área marítima mós área ida ne'ebé importante i sai mós hanesan responsabilidade ida boot ba iha Autoridade Protesaun Sivíl atu proteje ita-nia marítima nian. Tanba ita komunidade barak i mós hala'o ninia atividade iha parte tasi nian, i nune'e mós oinsá maka atu proteje no kazu ró ka ou ita-nia turista ruma ka husi rai-liur mai tama ita-nia área tasi nian karik, ita mós iha ona preparasaun, ita mós iha sistema ne'ebé ke di'ak para atu bele kontrola, monitoring ba parte área tasi nian. Ida-ne'e mak importante, tanba ne'e mak ohin ha'u mós preokupa tanba sira seidauk instala ka seidauk integra parte área tasi nian iha sistema Ismael. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza oinsá, ba oin ita presiza hadi'a mós teknolojia sira-ne'e ita liga ba parte área marítima nian. Para no kazu buat ruma karik ita mós bele fó alerta ka fó informasaun ba ita-nia komunidade sira ne'ebé hala'o ninia atividade iha parte marítima, parte tasi nian. Husi enkontru ida ohin ita atu mai rona aprezentasaun kona-ba sistema avizu sedu nian, tanba ita hatene katak Autoridade Protesaun Sivíl mak hanesan koordenadór ba asuntu dezastre nian. Ita konsiente dehan katak asidente ka akontesimentu sira-ne'e bele terrestre, bele marítima, ou bele mós aéreu. Entaun, buat ida sistema avizu sedu ne'e hanesan parte informasaun ida ba ita. Nune'e ita bele foti asaun no halo planu oinsá atu responde ba asidente ka akontesimentu sira-ne'e. Nune'e mak ita mai iha ne'e rona sistema avizu sedu ne'ebé mak husi kompañia Simili, servisu hamutuk ho Mercy Corps, hanesan parseiru Autoridade Protesaun Sivíl nian, apoiu no governu atu investe iha sistema avizu sedu liu ba parte prevensaun no preparasaun nian. Tanba ita hatene katak la iha informasaun, la iha asaun. Entaun, informasaun sira-ne'e importante ba ita, oinsá para ita bele halo asaun hodi responde. Entaun, vantajen husi sistema sira-ne'e, tanba ita hatene katak ita-nia sentru operasaun nia servisu 24 horas, oinsá atu simu informasaun liuliu ita servisu hamutuk ho meteorolojia, sira analiza informasaun sira kona-ba previzaun tempu nian, udan nian, anin nian, laloran nian, sira pasa mai ita, ita Protesaun Sivíl. Entaun, Protesaun Sivíl mak iha devér atu halo avizu ka alerta ba públiku kona-ba komunidade sira. Oinsá bele prepara an, se karik informasaun sira-ne'e tama ona ba nivel alerta ka estremu nian, ita tenke avizu ba komunidade sira, liuliu mak iha área risku sira, bele hadook an, sees an husi área risku sira.